Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg dab rau peb mloog. Zaj dab neeg dab ntawm no nws hais txog ib tug dab roj hmab uas nrov nrov nyob rau lub teb chaws ntawm no. Nyob rau 1968 nce loo mus txog 1970, muaj ob tug phooj ywg uas nkawd yog poj niam nkawd nyob ua ke. Muaj ib tug phooj ywg txog nws lub hnub yug, nws niam yuav tau ib tug roj hmab rau nws ua khoom plig. Ob tug phooj ywg ntawm no nkawd mus ua hauj lwm, ua cas tus ntxhais uas yuav tus roj hmab ntawm no, nws los txog tsev nws pom nws tus roj hmab nyob saum nws lub txaj. Nyob thiab nyob, nws ua hauj lwm los txog tsev ua cas nws pom tus roj hmab ntawm no zaum ntawm chaw nyob. Tej thaum tus roj hmab ntawm no nyob ntawm chaw noj mov, tej zaum ces nws pom tus roj hmab ntawm no zaum qhaib ceg tib si. Muaj ib zaug nws mus ua hauj lwm los txog tsev, ua cas nws qhib qhov rooj pom nws tus roj hmab sawv ntseg ntsees, pheej ais rau ntawm ib lub rooj. Nws xav kiag hais tias tus roj hmab ntawm no yog ib tug roj hmab ntaub. Nws yeej sawv ntseg ntsees tsis tau ib zaug, ces nws muab tus roj hmab ntawm no sim coj los sawv. Nws sim npaum cas los tus roj hmab twb sawv tsis tau ntseg ntsees. Nkawd muaj ib tug phooj ywg txiv neej tuaj saib nkawd. Nkawd tus phooj ywg hais tias tus roj hmab ntawm no nws yog ib tug roj hmab tsis zoo, tab sis tus ntxhais ntawm no nws kuj tsis ntseeg thiab. Muaj ib zaug tus hluas nraug taug kev dhau plaws lub txaj uas muaj tus roj hmab ntawm no, ua cas nws pheej hnov kig kaug kig kaug rau hauv lub txaj. Tus txiv neej ntawm no nws nres, nws xav hais tias tus tswv hauv lub txaj no twb tsis tau los hauj lwm, ces no nws qhib lub qhov rooj saib. Tsaus ntuj nti xwb tab sis lub teeb ntawm hauv es ces tawm ntsa vus rau lub txaj. Nws qhib qhov rooj txaj seb ua cas nws pom tus roj hmab zaum rau hauv av, ntsia ntsoov tuaj rau nws. Thaum no nws hnov li leej twg sawv ntawm nws nraub qaum ces nws tig mus ntsia. Nws tig mus ntsia tsis muaj dab tsi ces nws rov tig mus ntsia tus roj hmab ntawm no. Ua cas nws hnov kub lug ntawm nws lub xub ntiag. Nws mam muab nws lub tsho yaws seb, nws pom rau txoj kab uas khawb liab ploog ntshav liab vog ntawm nws lub xub ntiag, mob kub lug ntsim txhi. Tus tswv ntawm tus roj hmab ntawm no yeej tsis ntseeg. Tab sis muaj ib hmo nws los tsev nws pom nws tus roj hmab pw chev ceev thiab nws sab tes los los ntshav, nws lub plab los los ntshav. Ces nws tsis paub hais tias yog vim li cas tus roj hmab ntawm no ho muaj ntshav tawm tib si. Ces nws mam pib ntshai. Tus phooj ywg txiv neej uas yog tus hluas nraug hais tias kom lawv mus hu ib tug saub tuaj saib seb yog dab tsi. Tus saub ntawm no tuaj txog ces no nws hais tias tus roj hmab ntawm no yog ib tug ntxhais ntsuj plig uas muaj 7 lub xyoo nyob rau hauv. Nws yog ib tug roj hmab muaj ntsuj plig uas zoo zoo xwb. Tab sis tus hluas nraug ntawm no nws lub siab tsis kheev hais tias tus ntsuj plig ntawm no yog ib tug ntsuj plig zoo. Tus ntxhais uas yog tus tswv ntawm tus roj hmab ntawm no kuj tsis kam muab pov tseg thiab. Tab sis nws tus phooj ywg tus hluas nraug tsis nyiam. Nyob thiab nyob ua cas tus roj hmab ntawm no coj txawv txawv rau hauv lawv lub tsev. Lawv los hauj lwm los txog ua cas lawv pom leej twg sau ib co ntawv pov pawg lug rau hauv lawv lub tsev. Ib tsab ntawv ces nws sau hais tias, pab peb os. Thaum no tus phooj ywg uas yog tus tswv ntawm tus roj hmab ntawm no thiaj li hu tau ib tug xib fwb uas yog xib fwb Vajtswv. Tus xib fwb ntawm no nws kuj hu nws ob tug phooj ywg uas yog Ed thiab Lorraine. Nkawd yog ob khub niam txiv uas yog demonologist. Tus niam nws yog ib tug uas muaj ntsis txawj ua saub ces nws muaj ntsis pom dab. Ho leej txiv ces nws kawm txog dab, muaj ntau ntau hom dab. Ces ob niam txiv ntawm no nkawd tuaj saib tus roj hmab ntawm no. Ces nkawd hais tias tus roj hmab ntawm no muaj ib tug dab uas hav heev nyob rau hauv. Tus roj hmab ntawm no nws lam dag rau tus poj saub hais tias nws yog ib tug me nyuam ntxhais muaj 7 lub xyoo. Nws txhob txwm dag li no es nws thiaj li tau tsis txom tib neeg. Tus txiv tsev ntawd hais tias tus roj hmab ntawm no nws tsis yog ib tug me nyuam ntxhais ntsuj plig uas muaj 7 lub xyoo. Nws yog ib tug roj hmab phem xwb ces nkawd yuav nqa los tsev. Ces tus tswv ntawm tus roj hmab no kuj kam thiab. Ob niam txiv ntawm no nkawd nqa los tsev ces nkawd tsav tsheb los. Nkawd yeej paub hais tias nkawd coj tau ib nyuag dab nrog nkawd los, ces tus dab ntawm no yuav ua vij ua sw rau nkawd txoj kev uas los tsev. Thaum nkawd tsav tsheb los ces nkawd maj mam los xwb. Ua cas los los txog ib tog kev, nkawd lub tsheb nrov txawv txawv ces cia li tuag lawm. Nkawd paub kiag hais tias nkawd txoj kev xav ntawm tus dab ntawm no heev kawg nkaus, nkawd yeej xav tsis yuam kev. Nkawd kuj los txog tsev, nkawd los txua tau ib lub glass box, ces nkawd muab nyuag roj hmab dab ntawm no xauv rau hauv. Ob tug niam txiv ntawm no nkawd lub neej ces nkawd yeej mus kawm txog dab, paub txog dab, nqa tej khoom dab los txawb rau hauv tsev, ces nkawd muab qhib rau tib neeg tuaj saib. Lub hoob uas nkawd tso cov khoom dab ntawm no, nkawd yeej qhib rau tib neeg tuaj saib. Yus saib mas yus tau them nyiaj yus thiaj nkag tau los. Ces nkawd lub neej ces nkawd yeej ua li no. Nkawd tus roj hmab dab ntawm no yog tus heev tshaj plaws. Tus roj hmab dab uas nrov tshaj plaws nyob rau lub teb chaws ntawm no. Muaj ib zaug muaj ib tug tub hluas thiab nws tus hluas nkauj nkawd caij mos taus tuaj saib cov qub txeeg qub teg dab ntawm no. Cov qub txeeg qub teg dab ntawm no lawv yeej tsis pub leej twg kov, lawv tsis pub leej twg hais lus phem rau. Ob tug niam txiv uas khaws cov qub txeeg qub teg dab ntawm no, nkawd yeej sau ntawv pawg lug rau nkawd cov khoom dab hais tias tsis txhob kov, tsis txhob hais lus phem. Tus hluas nraug ntawm no, nws los saib txog tus roj hmab dab. Nws muab nws cov ntiv tes los khob tus roj hmab dab ntawm no daim iav. Nws nroo rau tus roj hmab no hais tias, koj nrov nrov kawg nkaus, ua ib qho txawv txawv rau nws saib. Thaum tus hluas nraug no pom, tus hluas nraug no thiaj li ntseeg. Ces tus txiv tsev ntawm lub tsev uas dab ntawm no nws tau los cem tus tub hluas thiab tau ntiab tus tub hluas thiab nws tus hluas nkauj khiav, hais tias koj ua tsis tau li ko rau hauv lub tsev ntawm no. Lawv twb tis ntawv hais tias tsis pub ua li ub li no. Tus hluas nraug ntawm no tsis lees cai ces lawv thiaj tau muab nkawd ntiab tawm lawm. Hnub ntawd kiag xwb twb hnov xov xwm hais tias tus hluas nraug thiab tus hluas nkauj nkawd tsav nkawd lub tsheb mus tau los tsev ces nkawd los sib nraus. Tus hluas nraug tuag kiag tam sim ntawd, ho tus hluas nkauj ces ua nruj nriaj rau tom hu maum, nws kuj tsis tuag. Tus roj hmab ntawm no nws lub npe hu ua Annabelle. Zaj dab neeg Ntsuag hais xaus txij li no lawm xwb. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj.